Witam, nazywam się Hayek Gasparian, jestem aktorem, gram w filmach, spektaklach, w teledyskach, występuję ze sketchami kabaretowymi na scenie, jestem w Polsce, w Warszawie ponad 16 lat, mieszkam w Wilanowie. Jestem z pochodzenia Ormianinem i dlatego bardzo dobrze mówię po ormiańsku i po polsku. Też bardzo dobrze mówię po angielsku i po rosyjsku. I troszeczkę po niemiecku, po włosku i po francusku. I na razie